see on Kristo Oidermaa, LHV pensionifondide fondijuht. Tema on üks nendest, kelle töö on selle 20 aasta tulemuse toonud. Aga mida selleks vaja on? Oskust näha ettevõtetes potentsiaali, julgust nendesse investeerida ning võimalust koha peal otsuseid vastu võtta. Ja kus Kristo on? Koha peal. Sina aga liitu LHV pensioniga ja edasi tegeleb sellega juba Kristo. Link on siin. Siin.